Ok, nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws yom, uas sawv daws uas tos kuv Facebook thiab cov phooj ywg ho tiv tam kuv tshooj YouTube na yom. Hnub no kuv muaj sij hawm me ntsis coj los ntsib nej yom, thiab update duab me ntsis los rau nej saib yom. Daim duab no yog, ob daim duab no yog uas tus kwv nyob rau sab Amelikas yom, kuv kuj tau ua rau nws yom, kuj tiav lawm 80 feem pua. Qhov no yog 16 ntawv cev yom, xim dej yom. Kuv muaj lub sij hawm me ntsis hnub no coj los tshau me me rau nej saib yom. Ob peb hnub saum no kuv yuav ua kom tiav ces kuv yuav coj los tso rau kuv tshooj YouTube thaum pib ko txog thaum xaus seb tiav seb nws ho zoo li cas yom. Ces hnub no kuv coj los update me ntsis no tshau me me no rau nej saib yom. Nej ho txhob xav li cas thiab, li cas los ho pab thov pab nej uas pab mus tiv tam thiab kos like kos share yom rau kuv tshooj YouTube tom ntej no. Kuv yuav tso ob daim duab no los rau nej saib thiab leej twg nyiam kos duab los ho pab nkag los saib tau, tiv tam tau, kos like kos share tau na. Ua tsaug ntau na, hnub no kuv muaj lus los ntsib nej li no. Ua tsaug ntau.